Isi doa mata, adong masa dadak danak na morumu 6 tahun. Ia mana sahalak si pelewe gudope tung naso pogduli do ibana di hada ni debata dohot di halak Kristen. Ala datu ibana, jot di kasun ibana halak Kristen akan naso olo datuana. Somal do anak nai mok miam dohot dak danak ni halak Kristen nang tupok sikolan dohot do jot do di hutun. Alai bolo di boto amana lakanai pito dilagai do ibana. Dungi dinasadari lau madak danahi mangikutun donganna songona somal tupok sikolahan. Tongondo, diajaron gurui jamita taringot tutuhat Jesus na lau tuhuta Jerusalem rap dohot na toras na laos ti patorang gurui ma tuhiat tuhat. Laos ti patorang gurui ma hatai. Dang diboto hamu au di bagasan akada dang diboto hamu au di bagasan akka na didamang. Hurut di pado mutusi tangiang aliana tali alia manami dot urutna mangodohon di banugi jang do amatta. Jadi dong harua anak sekolah mulai madak danahi tuhuta. Jadi dok amana ma tu ibana buasa tagonan diho ulau naso hasia sian na mokmahan. Jadi dia lu sondak danahi ma aidak kasia na mokama. Alai dang dia tusi datui hatani anak nai suang songon si Maria naso mangatusi hatani Tuhan Yesus anak nai. Dungi dinalau mangan nasida muruk ma amana itu ibana ninna ma mago boydani di pangako ai so olo ho mokman. Jadi didok dadanahi matuna toras nai unang malaga ya muau aleamang alalau do tau mok sikola ai naing do dohot au mokama tu aman di manua gicang. Ala naung dua hali tagihoti anak nai hata ama gabe di pamanat amani dak danahi tu anak sikol akan nobalga dohot tu gugui lapatan ni nani dok ni anak na. Jadi di patorang gugui matu ibana lapatan ni hata na sindukun nai hu di pabuat tu ibana habur joni anak na manangion podana. Jadi dang terjua sabe pangojak ni to tipok badi tu rohana gabe muba rohana masuk Kristen maibana jadi dohot maibana morama tu ama na sumurungi.